¿Tu carro hace ruidos raros al girar o pasar por baches? Ojo, estos 5 sonidos pueden ser de suspensión o dirección. Primero, cremallera o brazo de dirección. Presenta golpeteo al girar. Segundo, rótula reseca. Suena por falta de lubricación. Tercero, estabilizadores o muñecos estabilizadores presentan ruidos metálicos al pasar por baches. Cuarto, terminal de dirección flojos. Presentan golpeteos en la caja de dirección. Quinto, punta homocinética o punta de eje. Presenta un traqueo al girar la dirección. Si escuchas cualquiera de estos ruidos, trae tu carro a revisar a Grand Prix R en Bogotá. Comparte este video con tu amigo conductor para que sepa cuándo y dónde llevar su carro al taller.